Desket em eus brezhoneg dreist-holl evit bezañ skolaerez goude, e brezhoneg evel-just. Ur mignon din en doa komzet din diwar-benn ar stummadur. Neuze em eus dibabet d'ober ar memes tra. Abaoe 2015 e oan dilabour. Neuze ba 'm boa amzer evit deskiñ brezhoneg peogwir e oa un dra 'm boa c'hoant d'ober a-raok. An aergelc'h zo mat-kenañ. Ret eo labourat evit deskiñ, met gant un doare plijus. En ur c'hoari pe en ur ober pechoù c'hoari ivez hag an dra-se zo dispar. Bez' ez eus kalz a, kalz a stummerien e Stumdi hag enfin gwelet hon eus marteze enfin 12 stummer hag pep hini zo gant, gant e yezh, gant e troienn deus, deus e vro. Kan a ran e brezhoneg dija Hag evit komz gant ma familh, gant ma mamm-gozh, ba plijus eo quoi. Komz e brezhoneg ganti hag ba, gant tout ma familh, puis tout an dud zo komz brezhoneg dija quoi. Stourmer evit ar yezh on, abaoe pell dija, hag ba, poellek e oa din mont da zeskiñ brezhoneg neuze. Ha setu perak Emaon e Stumdi hiziv. A-raok bezañ en Stumdi e oan designer un dachenn arrebeuri. C'hoant em boa cheñch micher. Desket 'm eus brezhoneg ba, evit ma, ma micher da penn-kentañ, evit ma, ma bugale ivez peogwir int zo o komz brezhoneg tamm-ha-tamm. Ah non, dimerc'her e oa traoù muioc'h-muiañ N'eus ket ezhomm lakaat bravigoù. Ya, o klask an hini brav.